Peb yuav pib no no ces nej cov tuaj txog hauv no lawm ces nej tau rooj toj zaum tag lawm no ces peb yuav pib, ua ntej peb yuav pib no no ces peb kuj muaj tus coj uas nyob rau ntawm uas nim no lub koom txoos noj haus ua tsaug no thiab. Yog li no thov caw tus coj los yog hais tias tus uas nim no MC nim no khiav txoj hauj lwm rau peb no. Thov caw Kub Xyooj, Kub, koj tuaj ntawm no no yog thov caw koj los ntawm no, nej puas tau xav tau Kub? Ua li hais nyob zoo tav su rau sawv daws thiab zoo siab peb tau tuaj sib ntsib rau hnub no. Kuv tham ntawm kuv tus kheej, kuv tus kheej ces kuv kuj zoo siab hais tias koom haum nws ho muaj ib hnub no los rau peb cov uas nim no pej xeem los yog peb cov uas volunteer es peb tau tuaj txaus siab tuaj pab koom haum es lawv ho ua ib rooj li no los yog appreciate rau cov volunteer no nws kuj ib qho zoo. Tej zaum ntshe kuv tus kheej kuv ho tsis tau mus pab koom haum heev heev es kuv thiaj li zoo siab. Uas kuv kuj tsis tau pom lwm lub koom haum lawv ua li no los yog tej zaum yeej vim tias kuv tsis tau mus pab lwm lub koom haum na yom. Vim rau qhov tias kuv pheej pab lub koom haum no xwb na hauv Oklahoma no. Ces yog li ntawd phwj kom tsis pub xiam lub sij hawm, zoo siab peb sawv daws tuaj sib ntsib hnub no. Dhau qhov no mus yuav thov caw pab thas koom haum los nim no muab qhov opening rau peb. Yog li ntawd thov caw pab thas Nom Cawv Lauj koj los rau saum no es koj los muab lus rau peb. Ua tsaug rau MC thiab yom. Ces yog ces uas nyob zoo tav su na rau peb txhua leej txhua tus. Rau qhov no kuv thov caw uas kuv qhab nab cov npuaj los yog kuv cov executive rau peb team ntawm no, peb sawv daws nrog kuv thiab yom. Es kom cov uas yeej yog peb hnub no tej txawm cas los peb los peb nyob tim no peb thiaj tau thaij duab kawm ntse ua dab neeg thiab. Ua ntej qhov no yog nyob zoo tav su rau peb txhua leej txhua tus na, nyob zoo tav su rau peb txhua leej txhua tus. Kuv pab thas zoo siab txais tos tag nrho cov niam cov txiv, cov coj noj coj ua, cov phooj cov ywg, cov txheeb cov ze tag nrho peb tsev neeg Hmoob zoo siab tos txais sawv daws tuaj koom peb rooj mov ua hais zoo siab los yog ua tsaug rau cov peb tau thov dag thov zog tuaj pab rau peb kho peb Hmoob daim av txiav nyaum, kho laj kab, xov laj kab, los yog tuaj khiav lub tsiab peb caug tib si na. Kuv pab thas kuv zoo siab txais tos nej tag nrho, xws li ntawm kuv qhab nab ka mab kas nrog rau cov npuaj, nrog rau cov advisor, cov land trustee, cov New Year committee, es pom kuv pab thas zoo siab txo tais nej txhua leej txhua tus hais tias hnub no peb sawv daws koom siab thooj siab koom ntsws, es peb los khiav peb daim av los yog khiav peb lub tsiab peb caug tau zoo nkauj tshaj plaws. Tiag tiag ces peb twb ua 30 hnub nram ntej ub lawm tab sis yeej vim sawv daws muaj qab muaj num, es thov zam txim pub rau peb koom haum los yog New Year tshia thiab. Peb ho muab txoj kev vacation saib hlob ntsis peb kuj tau mus txawv teb chaws lawm ces thiaj li tsis tau ua ces thiaj muab ncua ntev pes tsawg no thov zam txim tab sis hnub no zoo siab es txais tos tag nrho sawv daws tuaj es koom peb rooj mov ua tsaug na. Es yog li ntawd kuv pab thas kuv tsuas hais peb lo lus li no xwb, peb cov ua tsaug ces peb yuav tso, peb muaj nyob ntsiab nram ces peb yuav muaj cov los mus ua tsaug ua ntu zus los mus ces kuv tsuas hais tos txais nej sawv daws es zoo siab nej muab lub caij lub nyoog muab nuj nqis tuaj txhawb lub koom haum zoo li no, kom peb lub koom haum tsuas muaj tawg paj txi txiv tom ntej, kom peb tsev neeg Hmoob nyob rau hauv teb chaws Amelikas los yog Oklahoma no kom peb txawj sib hlub, txawj sib haum xeeb, kom peb ua dab tsi rau hauv peb Hmoob nyob rau Oklahoma los yog teb chaws Amelikas no kom tawg paj txi txiv. Kuv zoo siab ua tsaug na, ua tsaug tag nrho rau peb sawv daws lub caij lub nyoog. Kuv thov hu kuv tij laug Tsav Yias Vwj, nws pab los txais nws daim phiaj. Tsav Yias, tij Tsav Yias. Nws lub paj laj yog Asian Oriental Market nyob rau ntawm Garnet no na. Lawv txhawb Hmoob, thov nej nrhiav lub sij hawm yog nej mus yuav khoom noj khoom haus los yeej yuav txhuv mus txhawb tij Tsav Yias nkawd lub paj laj yog Asian Oriental Market. Txuas ntxiv no mus tus tom ntej no yog pab thas Paj Pov Vaj. Nws kuj muab tau 1000 los pab peb lub koom haum thaum tsiab peb caug ntawd thiab. Es thov hu Paj Pov, thov koj sawv los. Paj Paj Pov yog ib tug kwv tij Hmoob Vaj na, nws khiav rau sab Wisconsin los, nws kuj yog ib tug ntes xeem Vaj nyob pem thiab. Ua tsaug na, Paj Pov. Green Fox nws kuj yog peb tus land trustee thiab tsis tas li ntawd, lawv muab cov supply donation rau peb kho laj kab peb thiaj tau noj peb caug na. Ces total yog 11,200 na. Es thov koj tau na, yog leej twg nej yuav supply mus cog qoob cog loo cog xa no los mus saib Green Fox, lawv yuav muab discount thiab yuav take care nej zoo li. Summer no thov ua nej txhua leej txhua tus, yog tsis muaj nej los pab peb, nej tsis muaj nej donation, peb lub koom haum no tej zaum peb yuav nyuaj zog, qhov peb yuav noj peb caug los yog mus kho Hmoob nram av tid rau peb sawv daws. Tom ntej no thov kom nej sawv daws continue support peb thiab kom peb ho nce ib qib ntawm no, kom peb mus tsis kho tau nram av kom zoo tshaj no rau peb sawv daws no, es ua nej sawv daws tsaug. Kawg no no ces kuv ua tsaug na, kuv ua tsaug rau txhua txhua tus uas nej tau cev tes tuaj pab lub koom haum. Peb haiv Hmoob yog ib haiv neeg zoo tshaj plaws. Tsuas yog peb haiv Hmoob xwb es peb thiaj sib pab li no. Lwm haiv neeg yog koj mus thov kev pab luag yeej tsis pab koj li na. Es kuv txij li uas kuv los thiab pab tag nws los nyob rau lub koom haum ces kuv pom tias peb txhua txhua tus yeej pab peb kawg, yeej siv zog kawg, tsis hais nyiaj txiag, tsis hais dag zog, tsis hais khoom siv, txhua txhua yam. Ces ua tsaug rau nej txhua txhua tus na. Tsis hais tus hlob rau tus yau, tus pab nyiaj pab txiaj xwb los yeej yog meem xav teem rau lub koom haum, ho tus pab tswv yim los yeej yog, dag zog los yeej yog, txhua txhua yam yog tag nrho. Ua tsaug tag los ua tsaug thiab thiab. Vam thiab cia siab tias sawv daws yuav continue txoj kev pab no rau lub koom haum. Ntawm lub koom haum ces peb muaj ntau ntau yam yom, tab sis mas muaj ib yam uas peb ua tau tshwm sim kiag rau term no no ces peb yeej ua tau tshwm sim rau daim av lawm. Tom ntej no muaj kev pab dab tsi peb yeej yuav tsum qhov hu nej sawv daws tuaj pab peb li qub. Es dhau no lawm ces peb kuj yuav muaj, peb muaj ib daim slide show puas tab twb muab tso me ntsis lawm thiab, tab sis mas peb nim no uas tiav qhov no no ces peb sawv daws ho uas kuv muab lub mic cob rau tus MC, nws muaj dab tsi no ces nws ho mam coj peb mus ntxiv thiab. Es dhau ntawd lawm no ces uas ua tsaug ntau ntau na mog, ua tsaug ntau ntau, lo lus ua tsaug ces zoo nkaus li ua tsaug tag los pheej ua tsaug thiab, yeej ua tsaug tsis txawj xaus li, tab sis mas ua tsaug kuv pom tias nej yog ib co uas hlub Hmoob tiag tiag. Nej thiab kuv thiab peb sawv daws nyob lub tuam tsev no peb yog cov hlub Hmoob, tej tug me busy tuaj tsis tau hnub no los yeej ua nws tsaug. Kuv paub hais tias nws pom peb nyob hauv YouTube lossis hauv Facebook xwb los yeej ua nej cov nyob tom vaj tom tsev tsaug thiab na. Es vam thiab cia siab hais tias tom ntej no peb tseem yuav muaj ntxiv, xyoo 2023 no peb tseem yuav toob kas kev pab thiab tseem yuav ua ntu zus no rau tom ntej na. Es ua tsaug ntau rau sawv daws.